Pernah lihat kotak besi di belakang truk dan penasaran itu buat apa? Ternyata itu adalah pemberat, fungsinya penting banget. Pemberat ini dipasang untuk menjaga truk tetap stabil, terutama saat membawa muatan berat atau ketika melewati jalan menanjak dan berbelok tajam. Tanpa pemberat, truk bisa kehilangan keseimbangan dan berisiko terguling. Biasanya bahan yang dipakai berupa besi atau beton karena berat dan tahan lama. Jadi kalau kalian lihat kotak besar di belakang truk, itu bukan hiasan tapi pengaman.